Akhlak kon seukeudar peue kheun tikui aneuk muda jak ikeue ureueng tuha. Ladôm ureueng geuartikan akhlak peue kheun ureueng muda jak ikeue ureueng tuha peumiyueb sayeuep, beurakhlak that aneuk nyan, walaupun hana seumayang. Beurakhlak. Nyan kon seukeudar nyan. Karena geutanyoe takalon manok agam pun, ati ikeue manok inong teutap peutrön sayeuep. Bahkan leubeh jak manok agam peutrön sayeuep ketimbang daripada geutanyoe. Nyan watèe mungken manok agam peutrön sayeuep, apakah manok agam itu adalah manok yang berakhlakul karimah? Oh. Kon makna akhlak seukeudar keuim-im. Na ladôm ureueng geuduek bak warong, gobnyan teungab, hana peue-peue haba, geuduek bak jambo teungab, pat-pat nyang geuduek teungab. Iba lé ureueng laén gèt that akai gobnyan. Peue geuakai teuim-im that ureueng. Pat nyang geuduek teungab gobnyan, hana geupeugah sapeue, keudroe hana geupeugah, keu gob hana geupeugah. Tapi gob mupat ék deungoe. Nyan hana teuntèe gèt akhlak lom. Kadang geuiem nyan kon karena akhlak. Peue cit hana baha. Hana geuduek peugah. Nah, maka meugeuiem tu. Meunyoe taboh makna akhlak, Bu, sebuah refleksivitas terhadap sebuah keadaan. Tanggapan cepat terhadap saboh suasana, itu akhlak. Tanggapan cepat geutanyoe kepada hal-hal yang baik, nyan geukheun akhlakul karimah. Tanggapan cepat geutanyoe kepada hal-hal yang tidak baik, nyan geukheun akhlakul mazmumah, akhlak yang tercela. Meunyoe geutanyoe ureueng gèt akai, tina hal-hal yang baik langsung jirespon oleh até geutanyoe. Jadi akhlak nyan perasaan até diwujudkan oleh anggota tubuh. Até tadeungoe na ngon syedara geutanyoe nyang meurumpok nikmat, langsung teunang. Alhamdulillah ya Allah. Ngon lôn, sahabat lôn, syedara lôn nyan ka neubi nikmat. Alhamdulillah ya Allah. Teunang. Nyan kheun gèt akai. Akai gèt. Ureueng nyang lagèe nyan geukheun ureueng gèt akai. Até na ngon geutanyoe nyang musibah. Spontan geutanyoe pih susah merasakan musibah. Nyan geukheun gèt akai. Teuneubum teunangon geutanyoe keu nyang ka diputuskan. Tunangan dipulangkan. Ya, ladôm ureueng agam musibah, tapi meunyoe lôn hana lôn agam musibah tu. Geutanyoe agam-agam, ai pulang ranup lé gob. Peue nyan ranup ikheun nyan? Ya, mé tanda. Ha, lheueh ka cocok nyan mé tanda, mé meuh dua mé. Peue nyan? Nyan dari deka lah. Atau nyan, ya? Pak Kempo? Dia? Gini? Gini? Ya, ka, ka, ka. Ya. Jadi, até na ngon nyang musibah, langsung geutanyoe musibah, dirasakan musibah. Dan meuseu geutanyoe ureueng agam, meuseu pulang ranup lé gob, nyan bèk beungèh-beungèh nyan. Meunan sidroe nuri nyan. Ladôm ureueng beungèh geugadeh tikai pulang ranup, ka lheueh tamé ranup, ka lheueh tamé tanda, ka lheueh tamé jeulamé, jeuem dua manyam, bajèe ka na siseuntreun. Na tapabéh pangkai meulhèe juta. Watèe karab nikah, dunia meupeugah han lé. Nyan meunyoe lôn nyan hana lôn anggap musibah nyan, dan maknanya itu bukan musibah nyan. Pakon? Nyan bukti awal bahwa geutanyoe ka salah mé ranup, salah mé tunangan. Peue salah? Sang ka rôh mé tunangan keu peurumoh gob. Maka ipulang ata geutanyoe, hai tem geutanyoe. Ladôm ipulang ata geutanyoe, geudang meunikah ngon gob. Bukti nyan geutanyoe salah neuranong. Nyang keujeuet inong kon meudoa jih bèk salah-salah. Allahumma hab lana min azwajina wa min dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nyang Meulayu bubenoe nyan. Beuphah doa. Nah, makna jih peue keuh? Beutôi-beutôi tajiwai, beutôi-beutôi tameulatama. Mangat neujok peurumoh nyang paih lé Allah, mangat neujok suami nyang paih, mangat neubi aneuk singoh lé Allah nyang jeuet imam bagi muttaqin. Ka. Na ureueng geupeubuet ibadat. Pakon geupeubuet ibadat? Karena menjunjung tinggi perintah Allah, karena mengharap ridha Allah. Nyan geukheun akai göt. Na ureueng geupeubuet ibadat, geupeubuet kebaikan, teuingat gobnyan. Kebaikan.